Saluton mi amico, que el fifarta, saluton el Chitamundo mi amico, bonan nocton mi amico. En mia lando mi amico, la lando estas en lando, la urbo estas Aceh, Chefil estas Aceh Oxigento mi amico, la nomo filayo estas tapak tuan mi amico. Chufi konas kai chufi comprenas que lojas la da loco tapak tuan filayo mi amico. Tapak tuan filayo estas la triple fama en mia urbo Mexico. Multa da exterlando ne konas kai ne profas kial la havas la mono Mexico ella tapak tuan filayo Mexico. Nun Mexico mi justa havas famosas la triple granda musco Mexico. Estas Aceh Occidento. Gia nomo musco estas Istiqomah. Estas la triple bona kaj la triple bela musco mi amigo. Estas en la Aceh Occidento mi amigo. Do mi amigo ne forgesos. Se vi volas venas al mia lando mi amigo, ne forgesos venu al mia urbo. La urbo Aceho poste tinamo de 4 de decembro 2006 mi amigo. Tinamo de du dolce vin multa de popolo estis mortis en la maru. La triple danĝera tsunamo de mundo estas Aceh Mexico. Do Mexico, dankon por vidi mia filmo. Ne forgesas subskribos kaj ŝatas mian filmon. Mia estas musafironi, mi estas trankisto firo Mexico en mia lando Mexico, la lando de la urbo. La urbo Aceho nun estas en la filayo Tapak Tuan. Dankon por vidi meno ĝis la revido.